mida tasub siit välja tuua, siis nüüd Õunapuu saab palli, trikitab, sai kahest söötudega, nüüd leitakse uuesti piihin leiab Õunapuu liidi tagant ja noh, tõenäoliselt United enam kindi ei püüa, 15 punkti on vahet, võibolla tõenäoliselt enam ei tal Arlet Tunt vastas ja läheb kiirusega mööda. Otsaone lähistel ja nüüd jääb Õunapuu ja lööb 1-0. Kell. Ja nüüd Õunapuu saab uuesti pressilt välja, Vendelin viib Merilaile vasakusse äärde palli, tõtsitakse liini taha Õunapuud ja 2-0, Nõmme, United asus 2-0 võimalast tulla ja leiab ja läbi söödaga Õunapuu, ka siit tuleb juba 31. minutiks hat-trick ja Õunapuu otsis, oi-oi, kõrb natuke vabaruumi ees, nüüd leiab läbi söödaga Õunapuu, Õunapuu kastis, tundub, et jah, Pilato paneb palli kasti ja seal Õunapuu saab vabaks. Ja Merila ei leiab hästi ja nii palju vabaruumi jäetakse Unitedile liini taha. Leiab kasti ka Merila, kes läheb löögile. Ja Õunapuu saab reboundi järjekord. Lõi eelmine hooaeg, ehk siis see on täiesti realistlik paras peavalu. Ja vahepeal on ka saanud neid kaotusi küll. Aga jah, täna õhtune keskne mäng siis ja Pihin mängib hästi seal ühes mööda ja leiab ka Egert Õunapuu, Egertil on seal vaja nüüd üle mängida ja läheb ka löögile. Esimene vist vaatame, kuidas see õnnestub. Ja saab Egert selle pallisega omaks võtta, nii et nii hästi on ka tegutsetud ja mängib nüüd sööduga ja see sööd jääb lõukese ja lööke lööb ka! Ja üle mängimisega ei tohiks probleem olla. Väga hästi leiab nüüd Egert Õunapuu, kas Egert lööb koma esimese ära ja no! Võitluse siin ja jääb pall Florale, aga tuleb appi Egert Õunapuu või keegi muu ja võtab selle palli ära ise. Aga otsib sööduga siin nüüd ikka säilitada. Valge. Väga hästi leiab nüüd Õunapuu, Õunapuu lööb ja Õunapuu lööb külje võrku siin ja nüüd Floraka teksid väga lihtsalt. Otsib sööduga nüüd Õunapuu, Õunapuul on vaja selle võtta ja võtab selle vasaku peale. No täna siis ütleme selle vooru põnevusmäng on täna õhtul siis põhijõud ja kuigi keskväli jäi välja. Nüüd väga hästi suudab siin Egert Õunapuu selle palli võita ja võidabki ja nüüd ootab ka mehed järgi, tulevad siin männiste ja Kokka koha annab kohe hea söödu Õunapuu. Õunapuu väga hästi mängib mööda, nüüd on vaja löögile minna, aga jah, seal aasta sai vist seal mingi puukad, tundub, et Endri Leoke, aga nüüd Nõmmel hästi ja Õunapuu ei saa seda palli omale ja lööb väravasse, uskumatu! No taaskord jälle väga lihtsalt proovib siin hästi siin kombineerib ja lõpuks jääb pall, on õnne ka vaja ja õnn soosib kui tugevamaid. Õunapuu väga hästi leiab parema ääre, kui see männiste männistel nüüd. Aga ei võtna siis pressialt välja nüüd paari kolme sööduga ja nüüd otsib ka sööduga Õunapuu. Kasi võitas see pall ja no Floraka tuleb ise appi sinna. Väga kiiresti Kokka leiab ka koha Õunapuu. Õunapuul on vaja sealt löögile minna. Otsib sööduga, aga seal pole kedagi ja tiigist nii hilja jõudis sinna. Tegelikult oli väga hästi Riisenberg selle palli varastab, aga natuke vara võib-olla söötis siin. Omakorda nüüd Õunapuu leiab seal sööduga männiste ei saa. Pikaga kenasti sinna tulnud Õunapuud ja nüüd Õunapuul on pall kenasti ees ja kas tuleb 1-0. Rasmus Arvasest mööda ja aga nüüd ja nüüd Õunapuu teeb kõrgelt surve, et Oskar Mägile võidabki selle palli puhtalt ja nüüd on Unitedil potentsiaali on neid mehi ühe võrra rohkem, ehk siis Gregor Pürg, Tristan Bendelin, Andres Tiits, Robin Tiigiste, Steven Salmist. Ja tuginedes ka Eesti jalgpalliidu infole on neljas kohtunik Terke Gramm, samal ajal Nõmme Unitedil karistusalas rünnaku võimalus ja seda võitlust on ikka viimastel minutitel tohutult palju olnud ja ütleme korralikult robustne mäng käib ja nüüd Õunapuu ja Viimsi meeskonnast, aga hetkel on, ei ole tabamusi löödud. Hendri Leokesel nüüd suurepärane nägi. Õunapuu on suudetud täna ikkagi. Kas läheb paremal aga senderdama? Läheb ja tuleb sinna armase värava peale, see pall päris ohtlikult ja ja nüüd on kiire võimalus, nüüd on hea võimalus kontraks ja leitakse seal läbi sööduga Egert Õunapuu. Kas saab ka mees löögile? Saab löögile ja lööb 1-0! Egert Õunapuu lööb 77. minutil lõpuks selle esimese värava ära ja tähistus on ka korralik. Õunapuule hooaja 29. värav ja oi-oi kui oluline hetkel. Oi-oi!